endiyithandayo-ke apha abayijongi into yokokuba bangene njani apha entolongweni, kodwa into ebalulekileyo apha entolongweni uOnesimo ufike kwaba ngumntwana apha kuPawulos ngokwasemoyeni. Wangathi apha into eyenzakalayo apha entolongweni xa eshumayela uPawulos beguquka abantu. uPawulos uye waphinda waba i-class leader kulaba bantu abaguquke apha. Yamenza leyo nto ke uPawulos wamqaphela uOnesimo, wangafuni into yokuba uOnesimo aphinde abuyele kuleya nto abeyiyo. Wamanelanda emkhondweni kaOnesimo. Kungathi njengoba belapha entolongweni bafasiwe ngamasheni bobabili. Umgcini mabanjwa ucinga into yokuba yena uvale zonke izinto ebomini babo ngokufaka amasheni, kanti ulibele into yokuba ilizwe liphuma emlonyeni wabo khange livalwe. Le nto emshisayo uPawulos apha kuye khange ivaleleke, uvaleleke nje inyama. Yamenza le nto uPawulos wakhona ukukhonektha noOnesimo. Ngaba nomfanekiso ngqondweni, uOnesimo ulibanjwa apha entolongweni ngezinto azenzileyo. Athi umbhali xa emchaza kakuhle athi uOnesimo likhoboka elikhweshileyo kumphathi wayo. Yathi le nto usuke ngaphandle kwentolongo uOnesimo elikhoboka, kodwa wafika entolongweni uOnesimo waba ngokhululekileyo endaweni ebekucinga into yokokuba zonke zizophelelwa ngamandla, kodwa wabonakala efumana amandla amatsha apha entolongweni. uOnesimo lashintsha negama lakhe lokokuba likhoboka eliqhweshileyo, wafumana igama elisha elithi mntwana wami. Ngoku ke uPawulos xa emamkele njengomntwana wakhe uOnesimo, kungathi babe nengxoxo, wakhonfesa uOnesimo apha kuPawulos, walanda into emfake apha entolongweni. Uthi kuPawulos, ngoku ndizokuthethelela apha kulo mntu oqhweshe kuye, ngoba ukhonfesile apha kumi. Akaphelanga ekukhonfeseni uOnesimo, kodwa waguquka wazishiya izinto abezizo. Yangenza le nto ngathi bashumayele. Akhona amaKristu esingawo ekuthi noba sesiyibona iphutha lethu kodwa singazisoli ngalo, singafuni ukuguquka, sifuna ukuba ngamashumayeli abangaguqukanga ezonweni zabo. Yenze le nto nentshumayelo esizenzayo kungabi zintshumayelo eziphilisayo, ngoba sivuma lo wamhlabeleli ndibanjiwe kanye ziziphoso zami. Uthi ke apha entolongweni uPawulos ubhalela uFilimoni, uyamcela. Uthi apha kuverse 10, ndiyakubongoza ngenxa yomntwana. Uthi I beg you. Ngaba nomfanekiso ngqondweni womuntu obhekayo, kwangathi ukhulula ubuntu bakhe okumbeka ezindaweni eziphakamileyo. Kwangathi ndiyayibona ibheka esitratweni xa ikubona uphethe isonka igijime izoguqa phambi kwakho, ibonakalisa ukuzithoba. Wenza loo nto uPawulos akonanga kuFilimoni, kodwa he is begging on behalf of uOnesimo, ngoba wabukela uOnesimo
ndifuna ke xa ndishwankathela u-Onesimo ngalo mzuzu ufana nesitya okanye ufana ne-painting entle eyenziwe nge-oil othi xa uyijonga ixabiso layo awunakulilinganisa nezinto ezinye ezikhona. Kodwa kwathi ngoba le masterpiece engu-Onesimo ithe kwakufika i-disaster yonzakala, iflathi yahamba phezu kwayo, umlilo wayishintsha yangabi le nto ebeyigcinakalile intle, yashintsha le nto e-useful engu-Onesimo yaba yinto e-useless. Kodwa mayifika apha kuPawulos ibuyele endaweni yayo iphinda iba useful. Seyilele idasti le-ornament okanye le-painting ayisabonakali okokuba beyinjani ekuqaleni. Ismoke sesiyenze yashintsha nekhala, mhlawumbi le-painting beyinee-colours ezi-bright kodwa kwathi ngenxa yomsi ayisaqondakali okokuba ingukhala bani. Athi umntu ongayaziyo ongatreyinwanga njengomenzi we-painting athi wakuyijonga ayibone useless, ayithathe ayilahlele edustbinini iyodibana nezinye izinto ezingcolileyo, iyodibana nenkunkuma ngoba kuye uyibona njengenkunkuma kanti akajonganga ivelu engaphiya kwedust yesmoke. Ayithathe ayifake enkunkumeni bese kuba khona abobhuti nabomama abamane bejikeleza, sithi sesibeke ngaphandle idustbini, sithi silahlile ngamahlakala, afike ayivule idustbin nobulahle ngento ezinukayo kodwa nyamezele angene athathe le nto ayifunayo. Kwenzeka leyo nto xa iveseli entle iphukile yangcola yalahlwa, afike umuntu ayijonge akhumbule lena yona iveseli yilena yenziwe yini ngonyaka othile, bafika bayithenga ngexabiso. Athi kodwa noba elifumene ixabiso angayishiye edustbini, athi mandiyithathe ndiphinde ndiyinike i-second chance. Umeyithatha khona i-broken injalo, khona imoshekile injalo, ayithatheze nayo ekhaya. Athi bayafika ekhaya athathe i-feather duster avuthulule, aqala abone apho ikrek ekhona, abone apho yenzeke khona, athathe into yokwenza ikhothini ayiqale ayithunge. Athi akuyithungeni kwakhe athi wakuyijonga athi ke yaba nje le veseli, kodwa ekubeni nje kwayo yayingenazo ezi zitishi eze ne-gold piece ayibeke phezu kwezitishi ukuze umuntu ayijongayo angaboni izitishi ezenzekileyo. Ngifuna ukuthi kuwe mshumayeli kunokwenzeka impilo yakho sowuyibalela kwidustbin, kodwa uThixo ongumenzi wakho namhlanje uyakhwepha uyamlanda kwidustbin. Ithi ke le nto abashumayeli masivula le convention nathi njengabantu
leya dust singagqibi lapho kodwa sifake izitishi kwizikazi emanxebeni avulekileyo. Ngifuna ukuthi kuwe le vessel noba beseyihlale kudustbini kodwa into eyenzakalayo the painting eyenziwe kuyo isakhona ayisukanga. Noba ungonzakala Mshumayeli, noba ungonzakala mama, noba ungonzakala mntamsha, bathi kugqithiwe ngawe ufonelwe idustbini yamahlakala kodwa ukhona uThixo athi mayevuma umhlabelelo wasekhaya athi wamanulanda futhi emkhondweni wami. Ndifuna ukuthi kuwe bakumka bonke abazana nawe kodwa usekho yena ebubomi bakho. Ndiyakubongoza ngenxa yomntwana. Uyabona lo mntwana aphetheyo kungathi kimi akakamkhuphi, usamthwele apha esiswini, uthetha ngomntu afuna kugcineka impilo yakhe. Umama xa epregnant akavikeli umntwana kuphela kodwa naye ujonga into ayidlayo, ajonga izinto azenzayo. Unjalo uMshumayeli kwelizwi likaThixo akathi yonke into kodwa kukhona izinto alingisa uDanyeli athi zonke zinhle kodwa mina Danyeli asengilungelanga. Uthi abanye abantu xa ubajongele phansi uthi abanaxabiso apha kuwe. Ndifuna ukuqinisekisa into yokokuba ngexesha uthi akanaxabiso kuwe umbekela kude, umnika ithuba lokujonga kuThixo avule izandla. uThixo athi ngena ekuphumleni kwaphakade nebethembekileyo. Ngiyakubongoza ngenxa yomntwana. Ngamanye amaxesha kufanele ube humble noba kungenayo into oyenzileyo ethi be humble. Ngamanye amaxesha kufunakala ucenge ube yibheka noba unezinto zonke ngoba kukho nto ezosuka kuwe kodwa uzothi wakuwa phansi kube ngathi uvuma lo mhlabeleli. Ndiwe ezinyaweni zakho ndilifuna itahu lakho abonakale ephakamisa uThixo. Bathi abantu abakujongile bathi ngoba siyamazi ubeyibheka nje ufike njani le ndawo. Uthi-ke uPawulos Mshumayeli, ngifuna ukuthi kuni kamele ndifuna ukuthi kuni njengabantu ababizwe nguThixo ungangabi i-leader ngokwe-nomination kodwa ikhona into uThixo akubekele yona ithi leyo nto iba yi-leader kule ndawo kuyo. Noma ungeyena uMshumayeli obekiweyo iba nguMshumayeli kule ndawo kuyo. Hamba ube yibheka on behalf of abantu abaxakekileyo ngoba xa uzehlisa, xa uphakanyiswa akuphakanyiswa wena wedwa kodwa kuphakanyiswa nabo bonke abantu abakwisekili yakho. Ndiyakubongoza ngenxa yomntwana. U-Onesimo umoshile. U-Onesimo akenzanga kakuhle, engenzanga kakuhle njena uvele ulibanjwa, uvele ulikhoboka. Ithi le nto u-Onesimo unamatyala amabili okanye angaphezu kwamabili. Kungathi uPawulos xa incokola no-Onesimo uke waya phaa kwigospel weva lawa mazwi Yesu
awathetha kubafundi ukuba akekho nentaba makathathe ilitye ambethe. Wenza leyo nto uPawulos apha naye uyazazi okakube kuhambeni nami ngike ngafana no-Onesimo. Kukhona ngamaKristu esingawo asenza holi adabalekele nomsebenzi athunywe wona abashumayeli. Masivula le convention masambeni siyoba ngoPawulos ngo-Onesimo. Masihambeni siyoba ngo-Onesimo kuFilimoni. Uthi ke xa ethetha noFilimoni uthi ngiyavuma ube useless kuwe nakumi, kodwa ngoku kumi nakuwe use-useful. Ngifuna ukuthi kuwe bakhona abantu othi xa ubajonga ubabone be-useless, ucinge bayafuna ukuba kwimeko abakuyo. Akekho umuntu ofuna ukuba useless. Wonke umuntu uyafuna ukuba useful. Ithi ke leyo nto njengabantu ababizwe nguThixo, it is our responsibility ukwenza lesitya esifakwe kwi-trash sisibuyise siphinde sizoba neveli. Umuntu owenze nge-image kaThixo noba anganqina alale eceleni kwesitrata noba akabanjwa kweziphi indawo ezingafanelekanga, leyo ayisusi the-image of God elapha kuye. Into njena udinga umuntu othile ozofika mpholishe athi nakuleli meko uThixo usakuthanda, avuke avuthulule abuyele ekhaya. U-Onesimo uyasuswa kwindawo kuyo ubuyiselwa kuFilimoni. Ubephumela ikhoboka kuFilimoni, ubephumela iqheshwa kuFilimoni, kodwa usebuyela kuFilimoni njengomntwana. Ngifuna ukuthi sonke singabantwana bakaThixo, noba ngabe siqhweshe kuphi ayisasifuni ngokuthina esiqhweshelweyo, kodwa into ebalulekileyo ukuthatha i-responsibility as abaKristu. Ndiyakubongoza ngenxa yomntwana. Xa ethetha noFilimoni ngiyamthanda uPawulos, akamnyanzeli. Uthi makube ngokuvuma, makungabi ngokunyanzela. Bangaka abashumayeli abenza izinto ngoba benyanzelekile. Kuthi mangabe umuntu ekwisimo esihle athi hayi angingomshumayeli le ndawo endikuyo, ndingumshumayeli ngecawa xa ndikwe-pulpit. Ngifuna ukuthi kuwe xa ungumshumayeli onjalo usendaweni erongo, ngoba uJohn Wesley umsunguli ubephuma ayobe esitratweni athelwe zidasti abize abantu efuna u-Onesimo, efuna uFilimoni, efuna naboPawulos okokuba babuyele ekhaya. Xa efika kubo ubengafike abaxelela iindaba zabo, kodwa bethi befika kubo abaxenge athi I beg you egameni likaThixo, egameni likaYesu waseNazaretha, mayicala le-convention rhamente yaseFalsbay, masike sicenge egameni lalo mntwana. Sithi hayi ubefudula engekho mhle, kodwa ngoku usemhle phambi kukaThixo. Kungenzeka angabi mhle kumuntu ngoba kunemeko ezithile, kodwa uThixo yena akamtreat njengomntombi, kodwa umtreata njengomntwana wakhe, ahlale naye phansi athi awubuso kwenzeke ntoni ebomini bakho, kukuphi apho kungahambanga kakuhle khona. Ndiyakubongoza ngenxa yomntwana. Ndinqwenela ukuthi bashumayeli xa siyivula le convention awusilibale wena. Ewe awumthandi, ewe awumxabisanga,
mawukukhohlwe ngawe ucinge ngomntwana. Uke wathi uMaria noJoseph xa uHerode efuna ukubulala umntwana wafika wathi hayi mthabathe umntwana nibaleke niye eEgypt. Uthi mabaye apho bengathandwa khona, mabaye apho beke bafuna ukonzakalisa khona. Kunokwenzeka nawe uThixo ufuna uya kwezo ndawo oke wamosha khona ongamukelekanga kuzo. Ufika uthi thus says the Lord. Ungathi mna ngoba undonile ndizothi kuwe ngenxa yomntwana. Ndiyambongoza ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.